I nainai gra le. Tabok 2024 5G jamana o phano se chini Tiprasa rok omo hai khe se rugi wngkha hwnkhe hospital o twlangma thangkho. Bo se chwng yongla set kaya Tiprasa society o bisingo kheno party rokno twiwi si bwswk kok banglai, title rokno twiwi si bwswk kok banglaiwi tongkho. Tini hai o chwng kaham kheno saimano, chwng party o naikha hwnkhe bo chwng belai no divide wngwi tongo. Tani hwnkha hwnkhe no chini Tiprasa bisingo no regional party o se bwswk bangwi tongo, regional party se kainwi kaitham, tini hai o haino kwtal kwtal mwkhang kwtal kwtal nukjagwi tongo. National party bo tongo. Chwng haino se chini ha o chwng minority wngwi tongo. Minority bisingo se aswk national party o bo tongsinai, regional o bo tongsinai, bwswk chwng divide wnglaiwi tongna. Phiya majority no khe nai nai di, national party simi se chwng nugwi tongo. Chwng khe national bai regional bai se divide wnglai tongo, haino minority o se chwng hai se thansa wngani nangwi tongo. Jotono minority hwnkhe no thansa se wngkho, haba chwng khe teino se divide wnglaiwi tongo. Oro jaga o tabok title no twi bahaino jati hwnwi no Jamatia, Debbarma, Reang, Koloi rok hwnwi kwbangma no khaklai tongphino, haino se culture bo kaisa se wngwi tongo, tongmung chamung bo kaisa se wngwi tongo. Kok bo haino, kok bo kaisa no wngwi tongo. Oro phano se divide wnglai phio nai, khaklai phio nai. Khe jepha jaga se khaklai sio. Title no twi bo khaklai sinai, party o twi bo khaklai sinai, haino twi bo khaklai sinai, umuk no twi bo khaklai, jepha jaga se khaklai sinai, divide wnglaiwi tonglai sinai. Hinkhe ba, omo hai khe tongma tongsinai na bole. Tini hai 2024 5G jamana o si, omo hai khe si, rugi hinkhe si, hospital jora twi ma thang tongkho. Wanama swngsa bwswk bo wngwi tong. Tini hai bo omo hai khe si. Omo haino twi se chwng thansa khaiwi, chwng focus khaiwi, development no twiwi, chini Tiprasa no kaham khaiyani twi se chwng wansokmani jora o se. Omo haino twi khe wansok lai khe se biyang biyang umuk hai phu, bumuk hai phu, hai phu, hai phu wnglai tong yongla set kaya Tiprasa rok. Haino hai tini hai o kwtal kwtal funding rok manlai phi regional haino hai chelai tonglai phi langkha. Wnglai phi tei divide wnglai phi nai. Tiprasa accord ni agreement sign rojak rok. Haino hai divide khaiwi mai khe headless khai rojak phi nai. Omo hai kheno kwbangma podre por khe chwng le tani aswk ba. Twma hwnsinai, hakhe de hwnsinai chini sak sakno. Chwngba aswk de posu, posu swsa de chwngba gyan kwrwi kha. Musuk rok pha si, ba alka, jephano tongnai rok pha si, tesa gyan tongkukna bole chwng sai. Chwngba aswk de gyan kwrwi kha wng thangla. Chwngba omo hai rokno twiwi wansok lai manliya de. Omo hai selfish kaisa khe tonglai sinai. Asa hai jat de chwng, asa jat chaya jat de chwng. Nini wansokmung le tamo bo chwng aswk dor khe jat chaya jat de comment khai sai khwna rw le bahai khe bo change khai lai ni omono twiwi.